Yn y fideo yma, nawn ni ystyried enghraifft o ddiagram fen sydd yn defnyddio tri chylch A, B ac C. Nawr, gadewch i'r set gynhwysol, epsilon, hynny ydy pob dim o dan sylw, fod y rhifau rhwng 1 a 20. Nawn ni adael i'r cylch A fan hyn, gynrychioli yr eil rhifau. Geith cylch B fod y lluosrifau 3, neu'r rhifau sydd yn tabl 3, a wedyn y cylch olaf fan hyn, C, geith hwnna fod y rhifau llai na 10. Wel, yn gyntaf, os gawn ni restru beth sydd yn A, B, C. Felly, yn gyntaf, yr eil rhifau rhwng 1 a 20, wel, 2, 4, 6, 8, 10. Yna 12, 14, 16, 18 a 20. Dyna sydd yn set A. Lluosrifau 3 yn fan hyn, pethau sydd yn tabl 3 rhwng 1 a 20 ydy 3, 6, 9, 12, 15 ac 18. A wedyn y rhifau sydd yn llai na 10, y rhifau 1 digid yn geiriau eraill, ydy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. Nawr ein tasg nawr ydy rhaid y rhifau rhwng 1 a 20 yn y lle cywir yn y diagram fen. Wel, os gawn ni gychwyn efo y darn yma reit yn y canol, y darn yma ydy'r darn sydd yn perthyn i set A, B ac hefyd i C. Felly, oes na rhifau fan hyn sydd yn ddangos yn y tair rhestr. Wel, os ydym ni'n sbio yn ofalus, 2 ddim yn yr ail rhestr, 4 ddim yn yr ail rhestr, 6, ydy mae 6 fan hyn, a hefyd yn fan hyn. Felly mae'r rhif 6 yn ymddangos yn mhob man, 8 na 10 na 12 yn y ddau gyntaf, ond nid y trydydd un, 14, 16, 18 efallai, ond na. Felly 6 ydy'r unig rhif sydd yn ymddangos yn A, B ac C. Felly 6, dwi am reid reit yn y canol yn fan hyn. Na rwan, beth amdan y darn yma fan hyn? Y darn yma ydy pethau sydd yn set A ac hefyd yn set B, ond ddim yn set C. Oes yna rhifau yn A ac yn B sydd yn gyffredin i'w gilydd? Wel, 2 nac ydy, 4 nac ydy, 8, 10 nac ydy, ond 12 sylwch yn ymddangos yn A ac yn B. Felly na reid 12 yn fan hyn. Delio efo 12. 14 na 16, 18 ydy. Felly efo 18 na i delio efo 18 yn mynd yn fan hyn. Wedyn, lle o'n i nesaf? Wel, beth amdano y darn yma fan hyn? Pethau sydd yn gyffredin i A ac hefyd i C. So, yn ymddangos yn A ac yn C. Wel, dwi'n gweld yn syth, mae gen i fi 2 yma, so os na i cael gwared o 2, a reid o fewn yn fan hyn. Be arall 4, dwi'n gweld yn ymddangos yn y A ac yn C. Be arall sydd ar ôl 8, ydy mae 8 yn ymddangos yn top y gwylyd fan hyn. A wedyn dyna ni yr unig bethau sydd ar ôl o'n yn C ydy pethau sydd yn llai na 10. Wedyn, lle o'n i nesaf fan hyn, pethau sydd yn gyffredin i B ac i C. So, B a C. Felly, yn B mae gen i fi 3, yn C hefyd mae gen i fi 3. Felly, yna reid y 3 yma yn fan hyn. Rhywbeth arall? Oes, mae gen i fi 9 sydd yn ddangos yn B ac yn C. Beth sydd ar ôl wan, gobeithio, ydy pethau sydd just yn A, just yn B neu just yn C. Felly, os yn sbio beth sydd ar ôl yn A, mae gen i fi 10, sydd angen mynd yn A. Mae gen i fi 16, 14 ac 16, dweud y gwir. 14 ac 16, a hefyd 20. Beth sydd ar ôl yn B, just 15, felly dwi angen rhaid 15 ar ben ei hun yn B. A wedyn yn C, mae gen i fi 1, 5 a 7 ar ôl. 1, 5 a 7. A wedyn dyna fi, dwi'n meddwl, wedi cael pob dim yn A, B ac C. Felly, y rhifau sydd ar ôl ydy rei sydd angen mynd ar y tallan yn fan hyn. Felly, be dwi ddim wedi weld yn barod? Dwi wedi gweld 1, dwi wedi gweld 2, dwi wedi gweld 3, dwi wedi gweld 4, dwi wedi gweld 5, dwi wedi gweld 6, dwi wedi gweld 7, dwi wedi gweld 8, dwi wedi gweld 9. Dwi wedi gweld pob dim llai na 10. Yn C. Wedyn mae 10 i hun yn fan hyn. Beth am 11? Na, dydy 11 ddim yn ymddangos yn illa, felly ar y tu allan. 12 yn fan yma.
dim 13 yn illa, felly 13 ar y tu allan, 14 yn fan hyn, 15 yn by, 16, felly 17, dwi'n gweld 17 yn illa, 18 yn fan yma, dim 19, felly gobeithio rwan, dwi wedi ystyried pob dim. Felly yn y set gynhwysol, dwi'n gobeithio bod gennym fi y holl rifau rhwng 1 a 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yn A, mae gennym fi'r eil rifau i gyd, felly dylai fod yr eil rifau i gyd yn fan hyn. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 i gyd yn A. Pethau yn tabl 3 i gyd yn B. Felly 3, 6, 9, 12, 15, 18 ydyn. Wedyn pethau sy'n llai na 10 i gyd yn ec. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ydyn. Felly dyna ni di llenwi'r diagram fen yn gywir ar gyfer yr enghraifft yma. Cyfle chi nawr geisio llenwi diagram fen eich hun. Rhowch gynnig arni ac yna ar ôl i chi lunio diagram fen eich hun, gwiriwch yr ateb cywir efo beth sydd yn dyfynnu erbyn nawr ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.